Mae'r fideo yma yn dangos sut i wneud cais fel gweithiwr gofal cartref. Byddwch yn ymwybodol gall rai gwybodaeth ar y tudalennau we newid dros amser. Cyn i chi ddechrau, bydd angen manylion swydd a thystysgrif cymhwyster neu datganiad cymhwyster wedi ei gadarnhau. Dylech chi hefyd cael cerdyn neu manylion banc. Hefyd, bydd angen i chi ddarllen y cod ymarfer proffesiynol a'r canllaw ymarfer i weithwyr gofal cartref. Mae'r dogfennau yma ar y gwefan o dan addasrwydd i ymarfer ac yna codau ymarfer a chanllawiau. Ewch i'r sgrin gartref trwy glicio ar y logo yn y cornel chwith. Bydd botwm o dan y llun mawr yn dweud mewn gofnodi i GCC ar-lein. Bydd angen i chi deipio cyfeiriad e-bost ddilys ac unigryw gyda'r cyfrinau'r newydd yn y bocs o dan. Bydd well i chi ddefnyddio e-bost gwaith os ydych chi'n llofnodwr. Gwasgwch mewn gofnodi. Bydd angen clicio ar y dolen Creu cyfrif. Ar ôl mewn gofnodi, byddwch yn gweld y sgrin Fy manylion cyswllt. Bydd rhaid i chi ysgrifennu eich manylion yn y bocsys a gwasgu arbed a nesaf. Dyma'r manylion y byddwn ni'n defnyddio i gysylltu efo chi. Os ydych wedi cofrestru yn y gorffennol neu wedi cychwyn eich cais, peidiwch â chreu cyfrif newydd. Cliciwch ar lofnodi i mewn ac agor eich cyfrif gyda'ch e-bost a'ch cyfrinair. Byddwch chi wedyn yn cael eich cymeryd i'r sgrin Fy hysbysiadau. Rhaid dewis yr opsiwn Gwneud cais i gofrestru yn y panel uwchben. Bydd y sgrin nesaf yn dangos dolenni i wahanol ddogfennau rhaid darllen cyn ymgeisio. Ticiwch yr opsiynau os ydych yn cytuno, yna gwasgwch Nesaf. Rhaid dewis yr opsiynau mwyaf addas i chi. Ni fydd y sgrin yn gadael i chi barhau heb ddewis ateb i'r cwestiwn gyntaf. Y tudalen nesaf yw manylion personol. Rhaid llenwi'r wybodaeth yn y blychau a gwneud yn siŵr eich bod chi wedi rhoi cyfeiriad e-bost cywir. Teipiwch enw heb cysylltnod ac ysgrifennwch eich rhif yswiriant heb unrhyw lle gwag. Byddwn ni'n ymgeisio fel gweithiwr gofal cartref. Dewiswch Nesaf ar ôl gorffen. Dewiswch os ydych chi wedi cael eich adnabod gan enw gwahanol. Y ffordd gorau i ffeindio'ch cyfeiriad yw teipio'r cod post mewn fformat 4-3, enghraifft ECF10 yna 1EU. Bydd rhaid i chi deipio'r holl gyfeiriad os ydy hyn ddim yn gweithio, neu os ydych chi'n byw o tu mas i'r Deyrnas Unedig. Cliciwch ar Ychwanegu cyflogaeth i ddechrau teipio manylion. Ar y tudalen Cyfeiriad gwaith, dewiswch y chwyddwydr i ddechrau chwilio. Bydd ffenest newydd yn ymddangos. Ysgrifennwch cod post yn y blwch a chliciwch ar y chwyddwydr eto. Cliciwch ar eich sefydliad. Os dydy'r sefydliad ddim yn ymddangos, dewiswch Canslo ac yna mae gen i gyfeiriad gwahanol i'r rhestr uwchben. Dewiswch Arbed a chai ar ôl i chi gorffen. Ar ôl i chi ddewis Arbed a chai, byddwch yn gweld y tudalen cymhwyster. Mae hi'n bwysig eich bod yn ymweld â'r tudalen gwefan neu'n cysylltu gyda'n tîm ymwoliadau os ydych chi'n ansicr, enghraifft, os nad yw eich cymhwyster yn dangos yn y rhestr. Dewiswch Arbed a Nesaf i barhau. Os ydych chi'n dewis Ydw i'r cwestiynau yma, bydd angen i chi roi mwy o fanylion trwy glicio Ychwanegu corff reoleiddio. Bydd angen i chi ddewis pa gwestiwn y gwnaethoch ateb Ydw i. Mae'n bwysig eich bod chi'n rhoi manylion am bob cwestiwn gydag ateb ydw. Enghraifft, os ydych chi wedi ateb ydw i 2 gwestiwn, bydd angen i chi wneud hyn ddwywaith. Bydd rhai o'r tudalennau nesaf yn gweithio yn yr un ffordd. Dewiswch Arbed a chai ar ôl i chi gorffen y cwestiynau ar y tudalen. Dewiswch Arbed a chai ar ôl i chi gorffen. Ar y tudalen Cymeradwyaeth, dewiswch Ychwanegu cymeradwywr. Bydd rhestr yn dangos o bwy sydd yn medru cymeradwyo yn y sefydliad. Mae'r rhestr yma yn dod o'r sefydliad y gwnaethoch chi ddewis ar gychwyn y cais. Os does dim rhestr, bydd angen i chi deipio manylion eich cymeradwywr a gofyn iddyn nhw wneud hyn ar ffurf bapur eich cais. Byddwch chi'n derbyn opsiwn i wneud hyn ar ôl cyflwyno'r cais. Dewiswch Arbed a Nesaf i barhau'r tudalen iechyd. Yn debyg i'r tudalennau cofnod ddisgyblu a throseddau, bydd dewis Ydw yn gofyn i chi ychwanegu mwy o wybodaeth nes mae'r sgrin wedi cael ei gwblhau. Ni fydd y tudalen Cydraddoldeb ac Amrywiaeth yn dangos tic ar y chwith, gan nad oes rhaid i chi gwblhau'r tudalen yma ar-lein.
Cliciwch ar yr arwydd i ddewis math eich dogfen. Yna, gwnewch yn siŵr bod eich dogfen yn llun gopi clir. Ni fydd tic yn dangos ar chwith y sgrin, gan nad oes rhaid i chi wneud hyn ar-lein. Gallwch chi ddanfon y dogfennau i ymholiadau@gofalcymdeithasol.cymru hefyd. Dyma tudalen olaf y cais. Bydd unrhyw beth heb ei gwblhau yn dangos fel neges uwchben y tudalen. Ar ôl i chi ddarllen y datganiad, dewiswch yr opsiwn Cadarnhau a Thalu, a byddwch chi'n parhau i'r neges Camau Nesaf a Sgrin Talu. Rhaid talu eich ffi a byddwch yn cael eich cymeryd i fy hysbysiadau eto, lle allwch chi ddewis gweld a phrintio'r cais os oes angen.